We're reading Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 33, Activities of Kapila, text number 8. Czytamy rozdział 33 Srimad Bhagavatam, czynności Kapili, tekst 9. We have it here? Kanto 3. It's here? It's on the board? No. So then, where does this go into? Tvam tvam aham brahma param tu brahma. No. Tam tvam aham brahma param param sampatyak shotasyatmani swami bhavayam svatejasa dvasta unapavaham vande vishnum kapilam veda garbham. Translation. I believe, my Lord, that you are, so the Devahuti speaking to her son. I believe, my Lord, that you are our Lord Vishnu himself, under the name of Kapila, and you are the Supreme Personality of Godhead, the Supreme Brahman. The saints and sages, being freed from all disturbances of the senses and mind, meditate upon you. For by your mercy only can one become free from the clutches of the three modes of material nature. At the time of dissolution, all the Vedas are sustained in you only. Translation. Wierzę, mój Panie, iż jesteś samym Panem Wisznu, o imieniu Kapila. Jesteś najwyższą osobą Boga, najwyższym Brahmanem. Święci i mędrcy, uwolnieni od wszelkich niepokojów umysłu i zmysłów, medytują o Tobie, gdyż jedynie poprzez Twoją łaskę można oswobodzić się z sideł sił materialnej natury. W czasie rozwiązania wszystkie Vedy zostają zachowane jedynie w Tobie. To mówi Devahuti do swojego syna Kapila. Oh, yeah. Mother Devahuti, she understands that her son is Vishnu Tattva. Devahuti zrozumiała, że jej syn jest w kategorii Vishnu Tattva. So she's glorifying him. Więc tutaj go wychwala w jej. Purport. Devahuti, the mother of Kapila, instead of prolonging her prayers, summarized that Lord Kapila was none other than Vishnu, and that since she was a woman, it was not possible for her to worship him properly simply by prayer. Nie chcąc przedłużać swych modlitw, Devahuti, matka pana Kapili, powiedziała w skrócie, iż pan Kapila nie jest nikim innym jak Wisznu, a ponieważ była ona kobietą, nie była w stanie wielbić go odpowiednio po prostu modlitwą. It was her intention that the Lord be satisfied. Pragnęła, aby Pan był zadowolony. So this is not just for women, for everybody that we want to. The desire or the goal of bhakti is to satisfy the Lord. To odnosi się nie tylko do kobiet, ale do wszystkich, że celem bhakti yogi jest zadowolenie Pana. Because in a higher sense we're all female. Ponieważ w pewnym duchowym, wyższym sensie wszyscy jesteśmy kobietami. Female means that one who is enjoyed. Kobieta znaczy to ta, która jest dla przyjemności. But in strictly speaking, the only Purusha, the only enjoyer is God. Bo mówiąc dokładnie, jedynym osobą, która się może cieszyć, jest Purusha, czyli Bóg. Yat karoshi yat jahasi yat pasyasta kunteya tat purusha manokam. Whatever we do, whatever we eat, everything should be done as work for the pleasure of the Lord. Cokolwiek robimy, wszystko co wykonujemy, powinniśmy wykonywać to dla przyjemności i zadowolenia Pana. Some siddhi haritoshan, all the varnashana, everything comes to the point of pleasing Hari. Hari toshana, means that the Lord will be pleased. Wszystko, cała Varnashrama, wszystko zmierza ku temu, aby zadowolić Pana Hari. So boy, girl, all of us can cooperate for pleasing the Lord. Więc chłopcy i dziewczęta mogą ze sobą współpracować ku zadowoleniu Pana. We see practically Prabhupada was very happy to engage his female disciples in service of Krishna. Widzimy, jak Prabhupada był bardzo zadowolony, kiedy mógł angażować swoje żeńskie uczennice w służbie dla Kryszny. So this is our goal. We want to please the Lord. To jest naszym celem. Chcemy zadowolić Pana. And if he sees that we're cooperating nicely, then he'll be pleased. Kiedy on widzi, że my ze sobą współpracujemy, wtedy jest zadowolony. Cooperating nicely under the guidance of
Srila Prabhupada. Współpracując ładnie pod nadzorem Srila Prabhupady. So it's not very difficult to do that, but because of false ego, then we fight. To wcale nie jest takie trudne, ale ponieważ jesteśmy pod wpływem fałszywego ego, wtedy ze sobą się kłócimy i walczymy. Once I said to Prabhupada, well, Arjuna was also fighting, Srila Prabhupada. Kiedyś powiedziałem do Srila Prabhupady, ale Arjuna kiedy również walczył. Because he was complaining that the devotees were fighting. Ponieważ Prabhupada narzekał, że wielbiciele ze sobą walczą. So Prabhupada responded to me, he said, that fighting is not like this fighting. Prabhupada odpowiedział, ale ta walka nie jest jak ta walka. That fighting, even if I don't win, I make trouble for the other. W tej walce, jeżeli nawet robię problemy dla innych. In other words, there's envy. Innymi słowy, mamy tu do czynienia We're envious of each other and we can't tolerate that somebody else. z zazdrością i zawiścią. Kiedy czujemy się zazdrośni i zawiśni, nie potrafimy tolerować drugiej osoby. That somebody else may be successful. Kiedy ktoś na przykład osiąga jakiś sukces. This whole material world is based on this principle. Cały ten materialny świat jest oparty na tej zasadzie. And that envy ultimately comes to Krishna. We're envious of Krishna. A ostatecznie jesteśmy zazdrośni o Krysznę. We don't want to cooperate, we want to become God. Nie chcemy współpracować, my chcemy zostać Bogiem. We want to be the greatest devotee. Chcemy być najlepszym wielbicielem. So we have to be careful to remain humble. Musimy być bardzo uważni, aby nie zostać pokornymi. Therefore, Lord Chaitanya has given us this chanting of Hare Krishna. Dlatego Pan Chaitanya podarował nam to intonowanie Hare Kryszna. And He's told us that if we maintain a humble state of mind, then we can chant continuously. I powiedział, kiedy utrzymamy nasz umysł w pokornym stanie, wtedy możemy intonować święte imię bezustannie. Then it'll be easy to finish 16 rounds. Wtedy będzie łatwe, aby ukończyć nasze 16 rund. Otherwise you think it's too hard. W przeciwnym wypadku myślimy, że to jest takie trudne. Because we have so many self-created duties. Ponieważ mamy tyle wytworzonych przez nas samych obowiązków. So first duty, we have to be humble and try to please the Lord. Naszym pierwszym obowiązkiem powinno być, abyśmy byli pokornymi i starać się zadowolić Pana. In the yoga process, the 8 divisions are yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana and samadhi. W praktyce jogi istnieje 8 stopni. Yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana i samadhi. Pratyahara means to wind up the activities of the senses. Pratyahara oznacza powstrzymanie czynności zmysłów. The level of realization of the Supreme Lord, evidenced by Devahuti, is possible when one is able to withdraw the senses from material activities. Poziom realizacji Najwyższego Pana, widoczny na przykładzie Devahuti, jest możliwy, gdy ktoś powstrzymuje swoje zmysły od zaangażowań materialnych. So, Prabhupada is saying Devahuti is the best yogi. Prabhupada mówi, że Devahuti jest najlepszym joginem. So how is it she didn't practice the yoga in the ashram, like hold her nose or something? Jak to możliwe? Przecież ona nie praktykowała jogi w ashramach, pozycji ani takich So innych. this is given, evidence is there in the last verse of the 6th chapter of the Bhagavad Gita. To, The evidence of this point dowodem tego punktu jest rozdział 6 Bhagavad Gity, where it says, Yogi namapi sarvesam, that of all the yogis, the best is one who always remembers me. kiedy powiedziane jest, że najlepszym z joginów jest ten, który zawsze pamięta o mnie. So therefore, Mother Yasoda is the best yogi because she's always thinking of Krishna. W ten sposób na przykład Matka Jasoda jest jednym z najlepszych joginów, ponieważ ona zawsze myśli o Panu Krysznie. This is our system. To jest nasz system. By devotional service, we don't have to undergo all the different asana and yama and all these things. Poprzez proces służby oddania nie musimy przechodzić przez te wszystkie jamy, niyamy, asany. We can come to samadhi simply by doing everything for Krishna. Możemy dojść do poziomu samadhi, po prostu wykonując wszystkie nasze czynności, myśląc o Panu Krysznie. But that has to be seen practically, that we are no longer interested in sense gratification.
praktyce powinniśmy to widzieć, że nie jesteśmy zainteresowani więcej zadowalaniem naszych zmysłów. If we are actually engaged in devotional service, then sense gratification won't have any hold on us. Jeśli tak naprawdę szczerze zaangażujemy się w proces służby oddania, wtedy te materialne pożądania, pragnienia nie będą się nas trzymały. Prahlad Maharaj says it's like chewing the chewed. Prahlad Maharaj mówi, że to jest jak przeżuwanie przeżutego. Prabhupada continues, he says, when one is engaged in devotional service, there is no scope for senses to be engaged otherwise. In such full Krishna consciousness, one can understand the Supreme Lord as He is. Gdy ktoś zaangażowany jest w służbę oddania, nie ma możliwości zaangażowania swoich zmysłów w inny sposób. W takiej pełnej świadomości Kryszny może on zrozumieć Najwyższego Pana takim, jakim On jest. So this is the process that we're taking up. To jest więc proces, jakim my podążamy. It's called sadhana bhakti. We're practicing how to become pure devotees. Nazywa się on procesem sadhana bhakti. Praktykujemy, jak stać się czystym wielbicielem. Pure devotee has no other thought except to please Krishna. Czysty wielbiciel nie ma innej myśli poza myślą, w jaki sposób może zadowolić Pana. So we can gradually come to that point in proper association. Stopniowo my możemy dojść do tego poziomu poprzez właściwe towarzystwo. Therefore, Prabhupada created this society, ISKCON, to give us that association. Dlatego Prabhupada stworzył to stowarzyszenie ISKCON-u, abyśmy mogli mieć możliwość takiego. Otherwise, we're associating. We associate with worldly minded people, then we become like them. W inny sposób, ponieważ jeżeli będziemy się zmiksować z towarzystwa innych ludzi zaangażowanych w świat materialny, będziemy stawać się tacy. Worldly people are always thinking of sense gratification. Światowi ludzie zawsze myślą o zadowalaniu zmysłów. So let's do one more. Maitreya Uvacha, Idito Bhagavan Evam, Kapila Kya Param Puram. Vachya Kalyat Ete Aha Mataram Matri Vatsala. Thus the Supreme Personality of Godhead, Kapila, satisfied by the words of his mother, towards whom he was very affectionate, replied with gravity. Wówczas najwyższa osoba Boga, Kapila, zadowolony ze słów swojej matki, którą darzył wielkim szacunkiem, odpowiedział z powagą. So why was he satisfied? Because he saw his mother was seriously trying to worship him. Dlaczego on był zadowolony? Ponieważ widział, że jego matka była szczera i bardzo chciała szczerze zadowolić Pana. Purport, since the Lord is all perfect, his exhibition of affection for his mother was also complete or perfect. After hearing the words of his mother, he most respectfully and with due gravity and good manners replied. Ponieważ Pan jest wszechdoskonały, miłość, którą okazał swojej matce, była również kompletna. Po wysłuchaniu słów swojej matki odpowiedział z wielkim szacunkiem, z zachowaniem należytej powagi i dobrych manier. So we saw this in Srila Prabhupada, he was very respectful. Widzieliśmy to, że Prabhupada był bardzo taki He was respectful to pełen szacunku. He was very respectful to his disciples. Był pełen szacunku do swoich wielbicieli. He very much appreciated their sincere efforts to please him. Bardzo doceniał ich szczere wysiłki, aby go zadowolić. And he showed affection for them. I okazywał im specjalne przywiązanie. So this is the goal. We want to get the mercy of Guru and Krishna. To jest nasz cel. My chcemy zdobyć łaskę Pana Kryszny i Guru. So it's based on affection and love. Która jest oparta o przywiązanie i miłość. I'm going to do one more quick verse. Kapila Uvacha, Marge Nena Mataste, Surve Yan Titena Me, Astitena Param Kastam, Achidrad Avarodsyasi. The Supreme Lord said, My dear mother, the path of self-realization, which I have already instructed you, is very easy. You can execute this system without difficulty, and by following it, you shall very soon be liberated, even within your present body. Najwyższa osoba Boga powiedział, moja droga Matko, ścieżka samorealizacji, o której Cię już pouczyłem, jest bardzo łatwa. Możesz praktykować ten system bez trudu, a przestrzegając go, bardzo szybko osiągniesz wyzwolenie, nawet jeszcze w tym ciele. Bardzo łatwo?
Bardzo łatwo. Bardzo łatwo. Very easy. Ah, Haribol. Purport, devotional service is so perfect that simply by following the rules and regulations and executing them under the direction of the spiritual master, one is liberated, as it is said herein, from the clutches of Maya, even in this body. Służba oddania jest tak doskonała, że po prostu poprzez przestrzeganie jej zasad i przepisów i spełnianie jej pod kierunkiem mistrza duchowego można, jak to zostało tutaj powiedziane, osiągnąć wyzwolenie z sideł Mai, nawet jeszcze w tym ciele. In other yoga processes or an empirical philosophical speculation, one is never certain whether or not he is at the perfectional stage. But in the discharge of devotional service, if one has unflinching faith in the instructions of the bona fide spiritual master and follows the rules and regulations, he is sure to be liberated even within this present body. W innych procesach jogicznych czy w empirycznej filozoficznej spekulacji nigdy nie ma pewności, czy osiągnęło się stan doskonałości, ale pełniąc służbę oddania, kiedy ma się niezachwianą wiarę w instrukcję bona fide mistrza duchowego i przestrzega się zasad i przepisów, ma się zapewnione wyzwolenie, nawet jeszcze w obecnym ciele. Srila Rupa Goswami in his Bhakti Rasamrita Sindhu has also confirmed this. Potwierdził to również Srila Rupa Goswami w Bhakti Rasamrita Sindhu. Iha yasya hare dasye. Regardless of where he is situated, anyone whose only aim is to serve the Supreme Lord under the direction of the spiritual master is called Jiva Mukta, or one who is liberated even within this material body. Bez względu na to, gdzie się jest usytuowanym, każdy, którego jedynym celem jest służenie Najwyższemu Panu pod kierunkiem mistrza duchowego, jest zwany Jivan Mukta, czyli osobą wyzwoloną nawet w tym materialnym ciele. So one time I was a little bit of a cult follower of Srila Prabhupada. Cult follower? Cult. Kiedyś w dawnych czasach byłem trochę takim wyznawcą kultu In other words, Prabhupada. I liked Prabhupada so much, I just wanted to serve him. I didn't care so much about Krishna. Innymi słowy, tak bardzo kochałem Prabhupada, że chciałem Jemu służyć tak bardzo, nie dbając tak naprawdę o Krysznę. So Prabhupada could see that, Więc Prabhupada to widział but he didn't like it. i nie podobało mu się to. He was always trying to have me put Krishna in the center. Zawsze próbował przypominać mi i stawiać Krysznę w centrum. So both things have to be there, Guru and Krishna. Więc obydwoje muszą być w te postacie. Because so Prabhupada is making a point here. We serve Krishna, but under the instruction of the spiritual master. Prabhupada tutaj daje taką instrukcję, i że powinniśmy służyć Krysznie pod kierunkiem mistrza duchowego. In other words, I was in love with Prabhupada. I didn't care so much. Krishna was secondary. Innymi słowy, tak bardzo kochałem Prabhupada, że dla mnie Kryszna był drugorzędny. But Prabhupada was always bringing me to Krishna. Ale Prabhupada ciągle przypominał mi o Krysznie. So this is the job of the spiritual master. Więc to jest zadaniem mistrza duchowego. He doesn't put himself in the center. Nie umieszcza siebie w centrum. He's always directing us to Krishna. Zawsze ukierunkowuje nas na Krysznę. Therefore, we can reject those gurus who claim to be Krishna or to, want to become themselves great. Wtedy dzięki temu rozumiemy, że należy odrzucić wszystkich tych guru, którzy mówią, że oni są Panem, Najwyższym Kryszną. The guru's greatness is that he is very humble and he's happy to put his guru and Krishna on his head. Prawdziwego guru poznajemy po tym, że on jest zawsze zadowolony, zawsze jest pokorny i zawsze stawia pierwszego przed sobą swojego guru i Krysznę. Sometimes doubts arise in the minds of neophytes about whether or not the spiritual master is liberated. And sometimes neophytes are doubtful about the bodily affairs of the spiritual master. The point of liberation, however, is not to see the bodily symptoms of the spiritual master. One has to see the spiritual symptoms of the spiritual master. Czasami w umysłach neofitów powstaje wątpliwość, czy mistrz duchowy jest wyzwolony, i czasami mają oni wątpliwości, jeśli chodzi o cielesne sprawy mistrza duchowego. Istotą wyzwolenia jednakże nie jest dostrzeganie cielesnych symptomów mistrza duchowego, należy dostrzegać jego symptomy duchowe. Jiva Mukta means that even though one is in
the material body, there is still some material necessity, since the body is material. Because one is fully situated in the service of the Lord, he should be understood to be liberated. Należy, Jivan Mukta oznacza, że nawet jeśli ktoś jest w tym materialnym ciele, ponieważ ciało jest materialne, nadal istnieją pewne materialne potrzeby. To ponieważ jest on w pełni usytuowany w służbie dla Pana, powinien być uważany za wyzwolonego. Not that we think, oh, the spiritual master is eating, so that means he's dependent on food, so he's not liberated. No nie tak, że widzimy, o, mistrz duchowy ciągle jeszcze je jedzenie, on jest uzależniony od jedzenia, więc nie jest jeszcze wyzwolony. No, the spiritual master understands he has bodily needs because now he's in the bodily condition. Nie, oczywiście powinniśmy to rozumieć, on jeszcze w tej chwili przebywa w ciele, więc ciało ma swoje potrzeby. So we have to see the service of the spiritual master. Więc powinniśmy postrzegać służbę mistrza duchowego. Liberation entails being situated in one's own position. That is the definition of Srimad Bhagavatam. Muktir svarupena vyastihi. Wyzwolenie polega na usytuowaniu się w swojej własnej pozycji. Taka jest definicja Srimad Bhagavatam. Muktir svarupena vyavasathi. The Swarup, or actual identity of the living entity, is described by Lord Chaitanya. Jiva Svarupai, Krishna Nichadas. The real identity of the living entity is that he is eternally a servitor of the Supreme Lord. Svarupam, czyli rzeczywistą tożsamość żywej istoty, opisał Pan Chaitanya. Jivera Svarupa Haya Kryszna Nichidasa. Prawdziwą tożsamością żywej istoty jest bycie wiecznym sługą Najwyższego Pana. If someone is 100% engaged in the service of the Lord, he is to be understood to be liberated. One must understand whether or not he is liberated by his activities in devotional service, not by other symptoms. Jeśli ktoś jest w 100% zaangażowany w służbę dla Pana, uważany jest za wyzwolonego. To, czy jesteśmy wyzwoleni, musimy sądzić po naszych czynnościach w służbie oddania, a nie na podstawie innych symptomów. Not that he can stand on his head or something like that. Nie oceniamy tego po tym, czy on potrafi stanąć na swojej głowie, czy jego Walk on the water. a czy chodzić po wodzie. These are not symptoms of perfection. To nie są symptomy doskonałości. Perfection is that everything we're doing is for pleasing Guru and Krishna. Doskonałością jest to, kiedy wszystko, co robimy, robimy dla zadowolenia swojego Guru i Kryszny. So that's open to everybody. To dotyczy wszystkich. Therefore, Prabhupada was saying you should all become pure devotees. Więc Prabhupada zawsze powtarza, wszyscy powinniście stać się czystymi wielbicielami. From the spiritual side, no one is checking us. Z duchowej strony on cały czas nas sprawdza. But our mind is material, and because of bad habits, so again we come back to the point of material activities. Ale ponieważ nasz umysł jest materialny, więc z powrotem wróciliśmy do materialnych czynności. So then with our intelligence we should see, oh now I'm in Maya. Wtedy przy pomocy naszej inteligencji powinniśmy dostrzegać, o teraz jestem w So Maya. then let me put Krishna in my consciousness. Pozwól mi teraz umieścić Krysznę w centrum mojej świadomości. What's the best way to put Krishna in our consciousness? Co jest najlepsze w naszej świadomości Kryszny? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay, we'll stop here. Any questions? Tutaj zatrzymam się, czy są jeszcze jakieś pytania? Może, jak to się manifestowało, że w jakichś czynnościach, że ty chciałeś Prabhupada zadowolić się bardziej niż Kryszna, jak to zrozumieć? Maharaj, can you explain how was when you wanted to please Srila Prabhupada, not Krishna, in example? Yeah. I forget exactly what led up to it, but he was saying something like that about Krishna. Oh, Krishna, I remember now. He was giving an argument to defeat the atheists. Prabhupada kiedyś dawał pewien argument, aby pokonać ateistów. So he was saying how you have a father, he has a father, so who's the original father?
Więc mówił coś takiego, ty masz ojca, twój ojciec ma ojca, więc kto jest oryginalnym pierwszym ojcem? So, and that was the answer, because I was thinking, doesn't matter what about Krishna because I have Prabhupada. Ja wtedy sobie tak myślałem, to nieistotne jest, nie? Kryszna dla mnie nie jest istotny, ponieważ ja mam Prabhupada. So Prabhupada was making the point, no, because we have to understand the philosophy, otherwise we won't remain. Prabhupada wtedy dawał taki punkt, że musimy zrozumieć filozofię, bo w przeciwnym wypadku nie pozostaniemy, nie będziemy... If the Guru is not bona fide, we may love him and follow him, but it won't lead us to the proper goal. Jeśli Guru nie jest bona fide, możemy go kochać, ale nie doprowadzi on nas do ostatecznego celu. So Prabhupada was giving that example, just like you had a father, he had another, so that our faith that in Krishna will increase. Więc Prabhupada dawał taki przykład, ty masz ojca i kto jest oryginalnym ojcem. W ten sposób nasza wiara powinna się zwiększać. Because obviously Prabhupada is not God. Ponieważ oczywiście Prabhupada nie jest Bogiem. But still, that tendency came, and even in ISKCON. Ale również nawet w ISKCONie ta tendencja pojawiła się. Devotees started to preach that Prabhupada was God. Wielbiciele zaczęli nauczać i mówić, że Prabhupada jest Bogiem. So that tendency is there. Więc taka tendencja tam jest. So Prabhupada was cutting that by saying, no, Krishna is the original father. Więc Prabhupada zawsze to ucinał i mówił, nie, Kryszna jest Bogiem, jest oryginalnym I'm not the ojcem. original father. Ja nie jestem oryginalnym Krishna is the ojcem. original. Kryszna jest tym pierwszym. So we have to be intelligent to see there's a difference. We worship Guru as good as God, but not that he is God. My musimy wtedy mieć tą inteligencję, że wielbimy swojego guru, tak jakby był Bogiem, reprezentantem, ale mieć tą świadomość, że on nie jest Bogiem. Okay, we'll stop here. Shri Bhagavatam ki. Jai. Can I have one question? Yeah. Please. I just wanted to ask, because here we could read that if someone goes with the process of bhakti, and he with rules and regulations, what are those rules and regulations, the basic rules and regulations of the bhakti yoga process? What are the rules and regulations? Rise early in the morning. How come you didn't come Can late? I You came translate? late for Mangalati. Yes, I did. So that's one of the rules and regulations that will help us to become better devotees. Ja zadałem pytanie, jakie są te zasady w służbie oddania i Maharaj mówi, jedną z nich jest wstawanie wcześnie i mówi, że ja się spóźniłem na Mangala Arati. But I rise early, 4:50. It was very early. So Prabhupada is giving rules and regulations, just like one devotee came. Więc Prabhupada podał nam te zasady, tak jak kiedyś jeden wielbiciel przyszedł. And the habit was whenever we come, we pay obeisance. I takim zwyczajem jest, kiedykolwiek ktoś się pojawia, daje o szacunku. So this devotee stopped doing that. Więc ten wielbiciel przestał to robić. And then the devotees told Prabhupada, so Prabhupada spoke to him. Więc wtedy wielbiciele byli tacy zmartwieni i Prabhupada przemówił. So why you don't like to bow down? Dlaczego nie lubisz się pokłonić? So he said, Prabhupada, in my heart I don't feel like bowing down, so I have to be true to myself. Then why should I bow down? Prabhupada, ja w swoim sercu nie czuję takiej potrzeby, żeby się kłaniać, więc ja muszę być ze sobą samym szczery, więc dlaczego mam się kłaniać, skoro tego nie czuję? The Prabhupada said, that's okay, you don't feel like bowing down, but if you do bow down, practice, then you will feel like bowing down. Okej, mówił Prabhupada, to dobrze, jeżeli tego nie czujesz, to jeżeli będziesz się kłaniał, nawet tego nie czując, to w pewnym momencie poprzez proces i poprzez praktykę kłaniania się zaczniesz to odczuwać, zaczniesz odczuwać pokorę i będziesz chciał się kłaniać. Why? Because Krishna will reciprocate. Dlaczego? Ponieważ Kryszna odpowie na to.
And then we'll feel from within. Wtedy zaczniemy to czuć od wewnątrz. Just like this we've done now. O, w taki sposób właśnie. Namo Hare Krishna Krishna Krishna